Ciao, my dear aspiring professional profitable trader. Ah, my almighty, today is Monday, February 4, 2019. And let me show you the profitable trade I took. Well, this is market profile of last Friday and Pitusa session. And as you can see, market went higher, but then stayed in range of last uh, Thursday. So nothing special, except the level that uh, are important. This dashed magenta line here and obviously the value are high this red line here the value are low this blue line here and the POC of last Friday this dashed back line here as you can see overnight session asia market was up then london session was up and uh, the overnight POC is just on the same level of last Friday POC so i decided because we opened within uh, last Friday's range overnight session was within last Friday's range, I decided to go short. Why? Let me explain. I entered short just uh, when, uh, after the first minute of the open, market bounce from the view up of the night, as you can see here, electro the electronic session, and also big selling balance printing. And uh, I placed my stop loss just uh, above the dash dashed line here, that is the POC of last Friday that is matching with the POC of overnight and this tiny black line is the middle point of last Friday session of uh, P2 session. So I enter with five um, contracts short. My first three target is on the low of this overnight swing. Another target is here at the blue line, the value area low of last Friday. And the last target is two or three, two ticks above the overnight uh, low, this light blue line. Well, as i enter in the first minute from the opening market i managed the trade on the 1 minute p2 session chart as you can see and market what did my friend market went to take my target and in the same moment i moved my stop loss from here just to break even and market stopped me out in trading stop profit but it doesn't matter because with the first profit, profitable, trade i collected 287 dollars of profit now let me show you the second profitable trade i placed five pending sell orders Here just on this tiny black line it is an LBN taken from the market profile of last Friday's session. Well, I was waiting for market to hit again this level because I knew it was uh, a weak level, a weak bounce, especially when I saw all these sellers here. So, market did a rally, then a pull back and then stayed again here. As you can see, it bounced a shoot time from this orange line that is the opening of today's to the session. Then After another bounce from the green line, the, that is the settlement price of Chicago, of the SP Mini 500, Marcus went to take my contracts, I entered short, I placed one, uh, the, my stop loss just one tick above the, mm, the green line that is settlement price of Chicago, and uh, uh, I placed, as you can see, my target uh, two ticks above the overnight low here. And I'm um, as when I saw this quick acceleration on the downside, I moved my stop loss from here, just a break-even plus on, uh, one, on, uh, one, one. And uh, I was waiting for a big push in volatility. This is the five-minute candlestick chart. As you can see, you can see better at the old scenario that uh, why I went short because uh, the VWAP was uh, short, little bit short on the downside. And then market, as you can see, I moved the, my material stop profit lower. between these two stacked the uh, two big uh, selling balances uh, just one tick about this raw suk short in the 1 minute pituza session chart and then market this is market profile chart as you can see market opened uh, within yesterday uh, excuse me fr sorry friday session and uh, stayed below the poc and went lower to target the overnight low and this dashed magenta line then you can see market stopping me out to list of profit but it doesn't matter because I close my trading session with totally seven hundred thirty seven dollars. And if you really want to trade like I do or even better in future stock option markets, well my friend, write your story now and send your story at the link below this video. My friend I wish you big juicy effective profits at every single session of your very soon. Ciao from Almighty. and see you tomorrow for the next profitable trade. Ciao.